chuki na maovu yote. Watu wengi wamemuasi Bwana, wamepotoka na kumwacha Mungu. Ulimwengu umejaa udanganyifu, wivu, chuki na maovu yote. Watu wengi wamemuasi Bwana, wamepotoka na kumwacha Mungu. E Bwana, nishike mkono wangu, mimi ni kipofu kabisa. Njia hii ya kwenda mbinguni, Bwana uniongoze. E Bwana, nishike mkono wangu, mimi ni kipofu kabisa. Njia hii ya kwenda mbinguni, Bwana uniongoze. E Bwana, nishike mkono wangu, mimi ni kipofu kabisa. Njia hii ya kwenda mbinguni, Bwana uniongoze. Biamone kwaya singe joyo wateru kukuya nande ne chinga kichinde tuta tuwatan neka anse mo singe joya kirgia tutungi go toreta go murande ga ngeriri bagan batana ne korengana ne kenyoreke ndo tugo chakere kanisa ite ya Gisiaga Gisiaga mbara mukinga mako igoro na rasi bara bange Gisiaga nchugo chaso morisi makam Gisiaga moberensa ekanisa ende kubwatia nyabichuki wapi mikono chu wese kogenda aria so morisi musare musuke moinake morisi muse mokango igoro sokorotene na igoro sokoro gara aseme meria obara adi no mu naswanya. Thank you. Sote kanisa rio ruaru muko apikenya hii rio ruaru nchugo cha mutwa nchumuraro abatangasachi baitoga nchugo cha mutwa nchunsa bukayo nigende post yeri moina asengenjo mbuyamure bukaye post yeri estima Pigege bera aje sabaga bari sibari no baikire asengenjo maskani na riaro isine bwato mu cyando gete twande go tie kanisa yeme tukwane ngana yamo riaro isine mo twande kanisa yeme bane bane mumbuta gendongere ndate go kwano ge keigo mumbuta gaki nabasaba riaro isine kanisa yeme ege tugi na mo kora sigiri girigiri teyo abona machikoiwa nereri nebire yokara aitegere na yunaro rire network yabwatire mukura bere mejime lakini mokonyora abagani babuchire mokore buna tonalite numuri abantu abaya umurisi go mobera aria se mumurisia Dominic Noarari igo mokonyora mayachira aria abantu bachakire gocha babwachi t-shirt geteiga abagani nabange mbwate tabatari igoko nabo tebi muke tari nako butubu Kristo na masikani ari tokorenda yetini tari bayo gena itambe bera gati aba gaha gena itambe monyerera na ngane yamo egetugi nchuga
ga mate ga nchimura ko mugaso inu monare to mugaso bunanje ige tugi nchimo behera inu monare to mugaso bunanje ige tugi inu tusuke uchimata chita kaisano mokore kerike batungetie kusaba tora singe jogwataneka oyo rita tanya saim biamana singe jotu anjete ne kertura atane ka singe chukorigia aria toreta uria bwa no manene bwa tigaboro kasi tukuria rero na igori ke sanga manentu kia twa saba se somoro icho amen togende bwango erinde rio tokonye chinsa chikwayaga muna ko batayara singe njamangana yangara gucha mogo ikase kanisa kiri kyeino mono meri go round murasangereri mona gosoma bari bachorwe ekiagera kiteka tubwate ekire toire chinke 5 minutes itoera yabekwe pisika yabekwe korwa gos karasangereri kiwese kiria numora enda mangana ande mange baria abagendi bari babekerwa amagoko na inu tombera nari pare tagekeye moiga turabangana bari bagochikobekerwa amagoko y'obodikoni n'oborisia tombera nari pare
Yesu ako gamba nyacha
Vive, viene,
gusiri na saa tano nandi gotwaikire esabato rituko togotimo birengeri biokorigereri wasabire ogwanja kwao koreka ase omosangerekana abatumishi bao ngokwenda barasing'enche ogosangeria sadaka ekitaisi nkiro bari bakoinyora obaseni abari bando bao obwanja nikiara obwanja nabaro mbutakire rinde rituko rikoera nayo oraigwe bakonesiko tuyeni atwasabire gwatoigure ekiara atwasaba wetera ase ritari omwana o Yesu Kristo balisi bano genda bani mwana uchari para obogorie ebinto bono mokorora ebinto murasangeri morete kikwere ndei rora bono mogokora bicha morete sadaka murainya motama abu kwabwatirwa seti bino mokugamba nojo bono genda bwanga nasabire ribaga nasabire ryokara ribaga omoteri nasabire ryokara ribaga mocho munya kubeka ebintu byeno gaiga ryokara murabeke sadaka ero gabo mumanya gochicha angabano mwabekire gento keriga akina gotera omoteri ko ngitari iganga ryokara mbaigweti gose baranja babeng'oreye ndarange tinka moirente karange Ryokara mioka sogotera Kaya twarangiri tango baigete gaiga megondo ya mire mononda era ya navire ande osiara vire ma wakone virubo bonene tomaba gesi pasangere rigesae mere moere twabayo ibaga
hivyo walikuwa na furaha, furaha ya ajabu. 1144 ndio hao, 1144 ndio Kisha tena nikaona umati mkubwa wa watu, kisha tena nikaona umati mkubwa wa watu, kutoka kila taifa, kabila hata na lugha, kutoka kila taifa, kabila hata na lugha, mikononi wamebeba matawi ya mitende, mikononi wamebeba matawi ya mitende. kisha tena nikaona Umati mkubwa wa watu, kisha tena nikaona umati mkubwa wa watu, kutoka kila taifa, kabila hata na lugha, kutoka kila taifa, kabila hata na lugha, mikononi wamebeba matawi ya mitende, mikononi wamebeba matawi ya mitende. Hawa ni uzao wa pili waliousikia wito, tokeni kwake watu wangu, Babeli umeanguka, msishiriki dhambi zake. Babeli umeanguka, msishiriki dhambi zake. Babeli umeanguka. Viongozi walioondoka shujaa na kuacha kifo, walikuwa wamebeba matawi ya mitende. Idadi ya watu wao ni kubwa na ajabu. Idadi ya watu wao ni kubwa na ajabu. Hawa ni uzao wa pili waliousikia wito, tokeni kwake watu wangu, Babeli umeanguka, msishiriki dhambi zake. Babeli umeanguka, msishiriki dhambi zake. Babeli umeanguka. Viongozi walioondoka shujaa na kuacha kifo, walikuwa wamebeba matawi ya mitende. Idadi ya watu wao ni kubwa na ajabu. Idadi ya watu wao ni kubwa na ajabu. Hawa ni uzao wa pili waliousikia wito, tokeni kwake watu wangu, Babeli umeanguka, msishiriki dhambi zake. Babeli umeanguka, msishiriki dhambi zake. Babeli umeanguka. Viongozi walioondoka shujaa na kuacha kifo, walikuwa wamebeba matawi ya mitende. Idadi ya watu wao ni kubwa na ajabu. Idadi ya watu wao ni kubwa na ajabu. Gesiaga kora bwangu. Kuno yako nakorete egento nao bandango bateneni.
Bye.
ensele jorwa na maji mwanya bantu bose barasira Abaminto tigamba kwani mbuya mule buya munaso ikaso bonge igatutegera amatangazo ara amakeiga ritangazo ritangani tobwate department inye kigo cha kugenda esemina arige siaka high school gucakira tariki ya 25 gwika tariki ya 30 mutinyo yo December 2023 department yechire personal ministries Sabbath school Adventist men na Dorcas waigo abatangani abalisi abatangani kurukire kanisa mpaka na iliko gendororo igasa abalisi igere mandatory abalisi abatangani mwansiti mutakire mutoke semina iyo tarehe 27 ira tarehe 27 gwika tarehe 30 December 2023 asoko bainarie bintu bitakeire na ndentwe genete ngambia tangasetwe ekibando kitakeire emekebe etatu emeturire etatu kingende muturiro yomo obori umuturiro yomo amone kiro ibere yomo chere waigo kulengani tangasiri twatethi igunga tariki 15 ibere December ntutware semina Sironga esemina yanana igocha kobaria skuru gisiaga guchakira tarehe 27
Itangazo lya kabiri wango iganko atwara kino teseni cyari ku promote personal ministries as kanisa abagenya mba kanisa bagatwegeria bono nigo twatakeire ng'enusu kungo yari gusangerera guri tukerio etumugukia conference ekanisa ne yamo yakorete bo iko kanisa kirikinde mutakorete bo mwaborigwe moruki basechyo mochio morisi metobo erinde kiba forwarded gokia conference gochi kanisa kirimo tarwete kibasechyo mwe manyete kona bo abarisi abanebe kanisa kimwe aborigwe moruki basechyo uchaso morisi metobo itangazo ntubwate congress y'abasai ego ambia alige siaga high school mambia igitire tare 17 requirements into atangasite registration yalinge 1200 asikiro musai iga abatangani gusabalisha abatangani kurwasikenisa mwari gani abasawe gara mambi bagenda ali asinge cyo kwegera chi committee gosi church board meetings inkwansa kire ase e camp center iga uneko bwatia girigiri litukolia mambi tare 17 December 2023 committee eno nigera ansa saa 12 igoro cha mambia saa 12 igoro cha mambia bigege nero ige kwa mambia tare 17 chinsa ibere cha mambia rio ruaru nige kwa chinsa inye cha mambia igo chi committee chonsi mambi chi kwa tare 17 Jumapili dia kurulia committee yabo ni wako yetwara saa 8 jamo baso gesiaga eno nigera abe litukulia Jumatatu na nigera abe chinsa 12 jamambia litangazo linde ya 5 semina ya abangina eli yale yagendra tusegendra talike biriko ndere koera ige yabonja ansa rero nkoerere igo mambi na biko nyari kana bairane litangazo linde nigoro yeri rubelie nyangi ligo somwa kingo kora kwari kan turo molisi Alfred Yariamba asome liru belie nyangi ena nyori unga maruba ina amangale ikabali sipali mubwata marube y'Ikinyangi kamuranja moche garato konye chinsa incho mutwa ige kyara na kodreiga litangazo linde nigoro yo mochango ora abali bo Morisia Wilson na Morisia Otenga momate Morisia Johnson Otenga nabwato umwana urwarete oyo anyora to mubaso konoga ali konate umwana inata kire ko gando pare igo mambi ndiberi tukolio gosangereria asing ingenje yote makuligi chibasa kirachi ko konya samangana operation nabatagete site ya 1100 egara ko operation igo nigo mwaboligwe asoma mu wancha moche mo ikari bo Morisia Otenga enito musire asengenje oburwairo obwo umwana yarwarete litangazo lyo mario natangasa likale nga kibesa nkire omonta aweli aje kanisa litware osoka kurwali ndarondo gawo cha kuichi besa icho igonye kwa weli kibesa ali siye kanisa kartware osoka rimambia ondore nko ya kibesa kiao bona tigandire bagero cha sabali baso mama amaruba ye Kinyangi na nyoriwe mutangerekano igena itambe maite tara 30 tutware mesa igo igena itambe itukuria ichuma kinsa kya mampia musangerekana ali kanisa asengencho ya business meeting nakaigo bukaya na nyori nanche tare 29 ekira Friday tutware business meeting ekiagara itukuria sawa tutare 30 tutware mesa ona tiganduri bageri asengencho ya maruba y'Ikinyangi
Ndiamole. Bono nkosoma turi marube ikinyangi. Nturi n'amaboko kubarariringa Robert Siro Nyakundi na Spora Kerubo Siro batware nyangi yabo tariki ya 20 ya Disemba 2023 ariri Okara SDA Church. Mamuraga kururi Okara SDA Church Kisiaga District Sironga Station Nyamira Conference. Umusubati gakururi Okara SDA Church Kisiaga District Sironga Station Nyamira Conference. Ogasoma gutangani ku arenge tariki ya 25 cy'umutinyi 11 2023. Ogasoma gwa kabere ekwa bete tariki 2 cy'umutinyi 12 2023. Ogasoma gwa gatatu igokwa bete tariki kianda cy'umutinyi 12 2023. Ogasoma kwa moelio ndero kule tariki 15 yamo cy'umutinyi 12 2023. Omoliki igare Pastor Davis Anunda Nyakwara onde bwensi bwate lingana alirete before inyangi etarakorwa pia mono gamba kwani ndiamole na njengo somande irubeli enyangi igali gosomuga Daniel Gekonge Angwenyi na Veni Nyamurambo Gekonge mbobwate enyangi bago chigokora umomura igakorwa se ekanisa ya Gisiaga district ngisiaga nabo igo no musubati nere ya kurukuru ekanisa ya Gisiaga ne district ngisiaga isti conference Eastern Kenya Union Conference Eastern Kenya Union Conference aiga sitori gaturi Western Kenya Eastern ndumana Eastern Kenya tori ga anse meye tori igo bare bonsi babwatani be kanisa ya Gisiaga nyange yegutangazwa abantu abanene batagite kubwataniwa nyange njasomwa itariki 2 ende gasomwa itariki kianda ende rero yasomirwe itariki 15 emo one yatigairimo itariki 23 ariyo jigosomwa igo abugatiga abwasama tukayonsi onyo ndeta bwati ngana rinde yonsi akirekiri omoriki igakorwa chochi ondieki omoriki yakorwa chochi ondieki mbia mana sogo ntegerera abantu bomanana abakwani mbia mole mwezi aiga ntole nomogoko kuralia enyangi ya oyo minto Mr. Metusera Mwenga na Vivian Maria Munyanote enyangi ye mumura akorwa biga SDA Church Gisiaga District Nyamira Conference no omusubati ni yakorwa Nyambaria SDA Church Nyambaria District Nyamira Westfield enyangi ye ni gerabe itariki 24 December 2023 aria erakorerwa Nyambaria ekanisa insa isano igoro enyangi ye yaberege gosomwa yasomu tariki 2 cy'umutinyi 12
yasomo chitariki kianda na lero chitariki 15 nemo naende nesomo chitariki 23 ondole na ing'ana ochiase enyangi oyi atomo amang'ana nyuma enyangi chitariki chitaraika omoriki iyare Pastor Stephen Onyari Okero biyana nasondera Biamono enyangi ya somo ya John Robert ose John Siro kirage ritwate biguno Malaysia niyo kirage tarehe 19 Jumanne ne nyangi nigerabe mambi ya tarehe 20 bari kunyara kulikira abantu bonse ipya marube ande yabere pati ngijanga twensi na otoramo yo kamuranche mwike kirage riendagira te tigarebe west ye kirage dio tarehe 19 Eya metusera gomurache kuria mandasi chitariki 21 ibona lindi buya tarehe 21 no turiro goraria muria mandasi ni ndagire karo ase obonge bune ya serikali ya Buganda. Karibu sana biamana. abasaye to okora basaye bonse pito okora motigare magega morro murayo no nabaganiti
mono bukayo mnyoka mwarigani ba murandi Koba kuna guta bukayo ebya wabana kitigamba maiga bwakire mbya muri mwesi. No nya iguru na batora aja ko gende ngeje ebya baba. Mbya mono mwari abana bakagenda ekamburi. Naende omwaka ogotanya sawo gwanja naye karu omwana ngo nera agende Mombasa. Ntu aji Mombasa agaria tokambukia abana gukirikoni ng'umbu bakagikorora eferi eria. Ntu agenda Kisumu aria, ntu agenda Eldoret aria, naende bono Mombasa toyabe tokogenda nyasaye gotuikia igo nabari ganiria moto abana iria baba egere batobwate ciega cieye toyakora mugasukuru musundu utaraja nabaga neria mayamo mwezi asaba senya mwezi nyasaba senya mwezi ndio bale baba atera kuri mwatora mambi Ndia mano sogotero kuya ine kanisa ya Vokayo
baria abageni bari mware gocha mutwanchu tokore gitaire taika chinke erinde to tuliba ukiase muchango oyo torenta abageni bari inchu kanya gotirimboka gocha kana gotirimboka gocha abambari bagochi koba ordained bakubekirwa amagoko ase eng'encho yobokoreri orisinaro abadikoni rwange batano mokora bwango because chinsantia mona intulire ndi morochendire tirimboka rende gocha na abanyina na barabwo bagoikaransa korumagega ikyo murisi kebe nangocha kebe mutwa ikyo murisi kebe gocha Malaysia kebe gocha mutuga igati no mo gocha Malaysia ko na front to sabatogo kora Malaysia mogocha moba bekere musikamaega mogocha moba bekera amagoko mutwe erinde Malaysia tangana gocha mutwe no arabatiko ni baemaega nabagina babegere tokore egashira isi sege njomoro cheke gwandange getingeri keronge na kyo tanga mariete tubwata marieta ase bari bagochiko wekerwa oborisi n'obodikoni Daniel Gekonge kobekerwa oborisia Samuel Omariba bodikoni Enrique Kara bodikoni Robert Siro bodikoni Seriatu bodikoni Nelson Nyamacho bodikoni Moses Okenyi nera no bodikoni sengenje kanise ko nago kina nabakore nabarabo nabo batagete bamente nabona badikoni nabakemoroje bare yego pidi torya barisi no nabakaria abanene indi basangererie no nyene mirime ndase kanisa intagete nsome mangana makeiga erinde manyeko basabira ambe yemo abango chikobikore ensema singi njobo koreri morikyo yo makare goteba ase gitabu kya gitabu chwa gakare goteba nga inchamo ni nyumba yane tuana kire kina mokorera Nyasaye igo na minto bana kire kina amokorera Nyasaye enchirinde ngaki nabira atoki konyembara kiwange yoko mokorera Nyasaye lakini ishari aseri sango kuchikubikirwa ramagoko asingi yoko mokorera Nyasaye na Joshua tebete egento gitakira sobo koreri ekero gosomea ase gitabu ya Timotheo First Timothy isatu gutirimbuka inkorwere eprosicha ng'omonto Nyasaye ngakiabwente koba kirabekirwe ensemo asobo koreri egento nkorigereria abwa abana Nyasaye nkeringa ekanisa nere no monyene ekanisa nere na mondo kioyo no omonyene ningo Nyasaye omonyene no omonyene oyo natagete standard ijwere high stokoruka high standard obokore yani chimbwa chire iguru ekiara bano nkuru barense bakikokorera ngo bakikokorera omonene bara ikomo chenu igege enteke monkeringa the character of high standard chimbwa
chire iguru tiganda ababuri iratoko omorisia obwatirwa amatoke emeno oyo otari omorisia ing'o kisiebwa mwera atange gutangasa ing'o atange gutangaswa kisiebwa mugie gutangasa omorisi ngigekore ya mutangaso orio ne nyamubatisi njamutangasa omorisi o in fact yo ira kogenda ase media karati omorisi gochaye pass na ene buna tonire into immediate ringa pasta oyo arari igamoro jota sa etige siage inginta te goteba e point inta te goteba ninga high standard chimbu chire igoro omanyina batagete mutware chimbu chire igoro musago toka gari no gwetanga igane pa aye kwa tanga straight mo gweta gwoka tari go swime o gweta gwoka nae umurisi ori bano ngaji ari aswago abana eto so etigo chio ikomo ngigetakire high standard ukomwe garinya sara ria igoro ari ntompira bike naga nindigereria senge njo chinga kinabada binge gitabu keria mogochi mogesome gionsi kiara no kibugatenga Paula kale gota ngomuntu nyasaye. We are talking about readers. Abarai bago chikoa kanisa. Imbuki bo bento koreki gutwara mboro geti gutirimbo. Igona gani nkwa na ibere yo sisato senge njo chingaki. Ina ambe yemo abo muntu ubwate chi principle. Chi principle kiriyo bwate. Echikomo imugari nyasaye ria guru eyu erabe kerosomete Biblia buya umanyo kwandikwa nyasaye ngakokoretaki ngakikore ekero kwa manyeri ki principle ki cyanya sabe nategete obe tari buno tegete obe kuna nyasaye tokoreki obe naende abo muntu manyete kwegeria maite am sorry to say ngana na bari simbara kanisa kyeito lesson ya tari ata comment ya lesson tari go soma lesson na teunga sabiro omwana tari koreki kunyara patrina bego tokanga kwa bege turakin this time yese ngi tu asoire digital manya kwegeri naye ege ntokenda kwa ne tabu enka yo musiri yo mulisia etoke ngakonyora amanyire go koreki kworokeria abana ba ekiagero nyata kunyara kworokeria abana baye nakiara chikora kanisa ege ntokende yonte te kwaro rigora senje chingaki okwa nubuya nabantu bakorete bareshi baite wait gamba bori bari omwako yona twachorete no maite ngabantu ayisiko nabago tachorero murayo muyasani watari abakristo no maite ngabago chora yani enjirende ngaki twara good relationship maina abantu bari batari abe kanisa yabago kwana buya enjirende nga obwamate ekiara bono ngakira chikumuranirie tubwati obwamate nere tako twaro obwamate okana basiriki twaro obwamate bana abantu bakoretaki batari abakristo ekugichamba koira ko kubeko getwoyo kirikiabo gucha tochikorosie getwoyo kirikiabo na egere onyore njere yo koreki yo kumurani abageni wari ni abageni ero is mandatory mogeni ga chire mwao kwameso no maraiko urari ni kabe ostebo asokwaria ni ndokieki abageni ibintu nebinge bikwaniro oba no mongi no yomo lakini igomba kandi tingo musawo tanyome titabekerwa oborisi nabakubekerwa abangina nabakora kikanisa. I'm sorry to say nga kikanisa cheito ngo mongi nawo chikobe kumwateba nga kai pastor ngo saliare kusialiare kanisa kini abarimba abangina bakawe nabakora Paulo nagakwanireta ase gitabu kyogokora omongi nore koruku boebe okomokonyete sana asobokoreri omokonyete sana igo ntorgo siegera bagina nekia ko era bagina bari mayega yabo bagina ba negasi yabo no gosira igo bagosira emirimo ya Nyasaye mugakonde wensi yori successive oyori mayega ya ningo oku bwanje mbwanje yawa na Nyasaye nabara abeno ni otali omorisi
nabakubekirwo oborai kuija tware quality siokoreki cio kubeka abantu amana kubara kanisa abaire gochia ase obonyasaye igo we are talking about a reader uyo kuragento kieki ekanisa quality abwente gotwara mwana mangaro ukimuririe etabu keria mugesome gutirimboka nimwe gutakana bangoja ko kubarusiria ekwerende muna gosoma mangana ari buna koeresa yabana banyasaye igento mono getakire high quality kiara bono ko murense muchigo korera omonyene twata omonyene naro omonyene nero gotenga cyuta gitorai kanisa tari muno utagitorai asenge njo chingaki onari kwariga ni abarisia mojiche mu class ka wichi maiga kega asenge njeri baga kama iga kega ni birogo turabekera barisi kamuranje chigocha elinde ntogende bwango barisi gamwacha uyo bekeire amagoko yoborisi mojiche mwariganie mwariganie umurisi ino oja seke umbe kyabarisi nchwa yo ucha mukaya sukamaiga kege sukamaiga barisi bari nabange sukamaiga mukka gochimaiga oyo konge bye kugutikara mu bino bakange inu sukamaiga inwe egero abarisi banyora libaga yoko baera amagoko sukamaiga barisi nabange bari inolio konge moko bakurwari kabakurwe side yeri agera mo sire mo bekira amagoko elinde konge kanyisa barisi goche elinde mo bekira amagoko bari mu abekira amagoko mo ngina njugocha kucha skaya kisgocha naye bera kuruga beka bana maga sumutu yaye egere to be korogosaba bugatana tigango tusabe tato muyenya sae nayo monyene kanisa wayerusiria sense wayeretire asobo kore bwa bugoro twamanyire kimwanya bantu ngocha tuli twaso ya morokereria ito twaso yobo gengi nobo chenjia semirimo ya erinde igoro ya kumia twaso isiasa twaso ya mangana amange chikambeni asiki kanisa twakwiba anayo monyene twasabire muiko borokererio risi abatu abekira saboka itoli tukori rero murisi gakonge umura kore bunoganiti muiko murae ara abana bawo baike iguru ekiaya abane bari squeeze barosirie ibyosiki byabo bakora abana babo kurinde iyo minto gakonge bekiru burisi asiri tukori rero gara abana baika sori na monaba nguse asobo ngene gisem Jones ayora moe ubuyabu abororekane turi na twasabire gwatoigure ikiara twasaba wetera asiri itali umwana wa Yesu Kristo amina bono muka ayo bachoini abadiko ni bali na inubono kama gaiga badiko ni bali horo bacha gocha badiko ni njugocha na inwe elinde na inu mube kama goka actually etabu kelikia ya Timotheo yoke bwato almost qualities kire similar na abalishi kiana baru na abarai bari qualities kirianga chimbu cheito kibe chimbu ano tana gote yantu akoro mulisia tene na inua kuna shida uchika no moya chikana na bango chikoweka tulense masingi njubo dikoni asoko kolemera mu Nyasaye una tuateba yabo techibarare kimurari Yesu na ainotana gotebio muntu agoro kumurisi matunda ariyo kwamo kana wakoraki oka gago kokwana matunda oka gabantu bako yali bata yes muikomo chenure imasale gotika tusabe ni muikomo chenu cya simure elinde mirimo ya Nyasaye suke
Alicia amagweka amagoko tata omuya Nyasaye twarorire obonene bwao mirimo eri yao gwachigete abasoma bao bakore ng'agende ense yonsi murandie enchiri oyere egene mubatisa ase erieta ria tata na eria omwana twarorire ase rituko riarera abana babo bakoigwa ense emo ase eng'encho ya ogochia gokora emirimo yao. Stephen nabegetwe ense emo agakora emirimo ya ogokumia tachieti kworokia bosoku ase okomorandi Yesu na barabwo mbaorokia obosoku ekero bakogenda barandi buna Stephen bari basoka baobwa omoika omochenu oria orabe eme yabo tori omoika bwobwoba korende nigoro omoika bwobobwi moika oria osoeta Stephen na barabwo oso ase bare erinde rieta riao rigendere koranda buna rigenderete koranda saba sukuru chiabekiru chikanisa chiabekiru chichionsia chikworoki ngobo maene nore naende nkoira nore na barabwo mbaba manamba bakorandi erinde mbayagenda iguru bagenda iguru bari bakorandi baborokie enchera yao inde rieta riao ribakwe tuine atwasabire watoigure kiara atwasaba wetera ase rieta ria omwana o Yesu Kristo. Amen. Yemo ono kanigo bahamagoko ncho tenene rorio chigoro iga moyo wa magoko erinde tenene raini gotamata barisi bahamagoko bari gani mbia abumbari babekeirwe amagoko ase eng'encho obokori bwa Nyasaye ekiagere kanisa negendete gokina na obokoreri bwaye bogenderete gokina baba barigania ase ekeumbe kiabo erinde bakore emirimo ya Nyasaye. Nabarisi nabo banchire ng'oma ene emirimo yabukire tiga bababwatisi ase eng'encho obokoreri. Nga yoro kwani abanju bomanene ose batas bakwani ana ngro bosore sege preti ay bakwani no ngro bosore na wakoyu yamana sana kwa niaba yekambi ya bigege omorisi omachete nango kwa niabantu biyamana sana ona ese ng'enche mirobiriere menge ato chikoira ribaga rigiya tosabe twarigani pasto ito ato ering'ana nyuma ya somochango tigango tukumba masio omone atata Nyasaye igoro mono emambi engiya turigeretie omoaso twabate chifunction ibere ekio kobekera abatikoni na omorisia amaboko
eyende korandi nkoro neyo moerio ntokoro gosangereria ase eng'encho yokwagacha ekanisa yari ya Royce omonene obe amo na intwe emeroberi yonsi twaetigesa amaboko ao twasabire twegenete ase erita ria Yesu Kristo omokonyi intwe korwa bosio twamwancheire pastor atoe ring'ana ria igoro korwa bosio mwaitabire karibu. Abana ba Nyasaye bani mbiye muri barenga bare no mogoko rero ntubwata abageni abange kango biyamono aso mogoko uyu tekango ikachire turaba rente irinde babakwani ande togendere no muchango bonta gitinso mege ntekemo irinde tumanya kogenda ase introduction no muchango itania wageni karibu sikia huku muko nyumbani egintu nkerekemo na njenku na kwegera egintu ekekemo na inche na kina igunga rero gukorwa okerusia murandi oria bishop na kwa negentari rogoro Edward Matok na kwa negentaria na inde na kinara na abangete na inche kumbe omuika nabo kwana moika nabo kobanga ase omwaka otogochigoswa otokabwate team ikorukunga chi family chiri chigo ikaigoro family ascending to heaven egetabu kelinto kemanyete lakini inko na okegera ande getabu kelia Psalms 133 verse 1 oyo kebwata nsomere kebunge ekyo ekiara to konyengo na koyosoma tole lakini inche nake gwete nchiri ngao Psalms 133 mbiya mono bukayo mwatero gotera kulibya na ndina bakwabwa ate message somera ngo Psalms 133 verse 1 eyo bwana eyo yaba twanga bali nere buya ora unere buya no kogokia okonene ekera abantu bakomenya mo baigwana ine ekera abantu bakomenya bakareteki ukinura atiga gochanse bone kuna koeresa ng'akia mang'ana yuare buya rora bunere buya no kogokia okonene kera abantu bakomenya bakareteki baigwana ine ekente kinenche nkonga kire ase gesongo kiara goteba harmony living together in harmony ingane eri harmony kwere ndenkere tunua kere gocha gariri tunua go kere kenene go kwa harmony tunua kere kenene na kikere kenene ense media tunua iguraria abantu mbarengo bake aba Levite ni nyumba ya Levite uba etwe asobokore bwa monene maete mbairi marimo barabye gasi abo no komokorero monene kuna korwe bingwanso ari getunu kerigo no barenge bakona komotogi Nyasaye na komwakira mbuya mono igasi aberi bakoboka mambia na komara komotogi Nyasaye kubakoboka inere gasi bari gokora bari gochimugondo 10% yeri neho bari kuragera kuru gasi abone kuna komotogi Nyasaye bono naba Kristo nko enda barengo aba bari bamwegende Nyasaye Israeli bana kogenda ari etunuguro bana korra buna ba Levite bari bakuna komotogi Nyasaye kubari nchira kogenda ogotero kuna kubari gotanga roranga kiero bya no kogokia kera bantu akamenya bakoreteki baigwana ine igorogaria abantu bari aba bwatobomo kuna abateri abari gotera tena nero soprano nero alto nero bass nero lakini bagotera noko no komo message babwatera yemo na baria nabo banga buna abantu ba music na barabuo igo barenge harmony yani harmony eria kero muntu abu agotera ensemo yaye onye ntena yagotera tena yaye onye mpesi agotera rie pesi yaye ngoye soprano lakini elio gibaso kineri
roranga kire buya nokogokia ekera abantu amo bakomenya bona abantu bari gukibana kubarigereria igo bari kuna goterana barabunga roranga kire buya nokogokia bana banyasaye kerutwa ikirange gukigoswa iguru iyi nere koros bantu banyasaye bagwente nakoira edwati nango kiangaki abantu bense bari bende bera ebimarwe biga n'ekisigara barabuna babagosibania nonye n'eritimba ariko nagokoraki bari komanya ng'eritinere yo bagosibani kwagachi n'amaruwa abari by the way seitari gekano seitonge kano corona arenge abagaka bari bakare baramo bari gokora kingwanso mobwika na bari gutuma uyu gendo ndangirinya rebe elinde bacha basa ogosanga bacha bakora gendo kieke basange tare kuribika tararangeria agotuma umwana ogoika omotenyare bokurangeiri bakigosanga gakuminga barabunde nkwende kibasomete leseni kibasomete obuya bwogosanga obuamate abana banyasaye asichikanisa chito era obuamate mbakoreteki boyo enda mwe munoere bibero noriro kuna gochenchana bakurieri okuminga gagaki iguru togochi iga iguru togochi amangana akorekana na family chito rera batangasaji bagutangaza ng'omong'ina omogaka gaito omong'ina timeti ase amonyorete nera agachiageita abana batengerete abana bachikomosora ng'a tata tiga ngoitore mama tiga oite bakokora pi nera ogenda bwikoro abana bakoraki batiga rero abana banyasaye saitani ameteka dunia ebinto korora abantu oli banyasaye bari komenyamo baigwanaine kero abekere twebete bunetwa tangasa nga babaigwane bakama kweli twanjire bawe kanyomba matukabira atato mamba ameanza saitani enyorari bagokora gento kie osororo kira kiri bariete ngaiveira sobana muri ko ntebitina asechinka ibaga bare ko komenyamo baigwanaine igenteka manare na inaro cha abana banyasaye ngeringa ki igoro nenkongu na ndo mane nenkongu ekiagero bwanchani buri bwanyasaye imbuyo nabana bochori bwachoretwe ai yani okorigereria omonto arumete erianso kuminga omwaka oyo bwokoyo omwaiga noro okurumereria nsaiga kisimi kiabekwa ng'a ntotageti omoikochora gusira nominating yachora iganda abori abana nyasaye no omoikochora gusira nominating obwanchani bori ng'ai bwagenda bwa nyasaye bono twachakire kubekirana chitingiria asije kanisa yani anda itokoborokie bicha erase kanisa abantu bense bahegeire kubwa babera abangani kubwa kanisa yore ma none abantu bangana gusuki chimbebe atagetobo mu buchi na kwaide bore chombe chenyarere na cyata gitokubekire Yesu maitera atigare nero bana banyasaye ihonga ng'aimoroche iguru toge China ase kanisa tegokwana obwanchani bori abare gotera kuba kogenda iguru twaikire igurangambura bono litware komento obwanchani kegima my brother gokondora ndoke your brother uyune musfatio mino takona koroma magiansa bosa nege nto kondomira nkeyo tewe binte bisini ngoba chori ngato chori kwame kondomira eriansa ngatontageti ngapasto ngakitago korarwa tosumbuire eriansa eribono igo twakore emirimo ya nyasaye bana nyasaye bono ngaitogo buya yanda babori ngaitogo we going to heaven abantu bari bare gotera guchiaria angene kanisa ya nyasaye tembo ya nyasaye bare gotera ora akiere buya nokogokia abantu akomenyamo okoreteki bwana ndi ntuturasanga abana banyasonye ense ya ng'ainire gutubwa ya ataba go janse ng'ano nyasa kubeko gusisenya asa bakoreteki baigwa onye moko na gochenchania kanisa moko na kuramana ebirugo na imutagete my brother aje no yo minto kabisa ekiara no mambironkani enje ni koreki ni kogani ngachaga mwangane mwanja nararia
ebintu twatebire ebintu ebisinini abana banyasaye ebintu ebike bitatoirande ebintu ebike bitinaga kuna kwachenja nebintu ebisinini twangire kuri eria mangana akorete ki ale iguru ari egetunugoro egento kiarengo nobwanchani abantu bagotera ryo kabare no mogoko ari iguru lakini insa nturajaga kugenda iguru tuchaka kugenda iguru iyo mambo iyo madogo tutacha tosoe kurigerie ebintu ebinene abana banyasaye biroge ibono twensi biturabe kwa balisia ase kanisa bura noyomo hano tome oja kurwanire ebintu ebike damwamwe ebintu ebike oborogie ebintu ebike abirato irebi abana banyasaye ngakyo bwanjani buri bwari gotoka buri chikanisa checho erinde iguru gekorigeria asuma eriata yes abana bw'abantu bono baqualify kogenda iguru onye nto gutwara obwanjani let me tell you asikanisa checho iguru teyo onye mwangaine ngatmo chikomera na iguru ara iguru araria mugo chikomera nanga iguru turachi gokwanania santo gokwanania na renge disu tugete naende mtu nabutwara kore mirimo njoma endo nakire disu ne mirimo ngokora no bali simba arengo abaya sana I like them ekiara naende gokore mirimo goikonyore bake yona ba ko challenge bake bagoro ukuruta omoricio yutata akamanya kombere kege yani kesi milio ko uchi conference ye twa paka amataka bachoka balishi ga ko endo aja tanga bamita mangana karati gango tumuirande usina koromorembe wona ari asende nkamana konyora ekambi ngakie kambi moricio ino maite nkanyora uchire kambi ya no tomirugocho ekera chito bono ga njoma ina na nge simbo iga kaikara seta manya ko bori ngaki oya ko boria pastor kiole disutie ya ko bori wankorete konyuwe akamotebi ngako sinero uyu muri ko monere ero le disutie baita kwa gakenda gatako bange bintu bya yagende agakwa gakenda pi agakenda agatako bange ngamotebi no don't you my friend you are my brother kore guys branya sawo utomaga tari muntu ore meremo in fact yakera akorete gasi gande tingana kora mu basto ngabunaye anganya na abande bari gocha konseri ingiye bana nya sana ari goteba mambiro ntagete ngeni korete ki ntagete inkirende toko na kobocherana naye toko na kuangara nsige gaiga dibato kwenda goteberania erinde nyasaye wobonene abari bari gotera umuntu ruko wobonene ngo nyasaye naba ko bakogenda ro bakuriria bari kuminga ngakiere buya no kogokia kera bantu bakomenya bakorete ki that is the prata udi ureta gite unless to invest that character igurutei kera bantu banga ine igurutega kore tikai wono ngaito gojira bana bayasa aito go tuate bere binte bike wono nari gokora iga bana bayasaye okotero gutia kobogoi bari toko genda iguru kuruki family cheito kuruki kanisa cheito kuruo mwamato ebinte bike tiketo bikense amotoreria mangana manene ari arenga asege tunuguru ari turagenda iguru wono mbere no mubuga torentire tari obwanja nibwa torentire zikale kisinda nchi arengo bantu bari kore mebi kisinda oria utarenge na nguru gari kobe kugati oyo kagwa gakurwana oyo korwa baba tabo nkonyoruore tabokia nayo bwanja ni buri bwacha aibwacha abana banyasa abara abantu batasomete bibira lakini babwa to bwanja ni kisinda kiri bago chipimba kabisa byombe byari gokorwa abantu banywa maruka pisa tatigarinda maru abo naro aya taimaru aya tali maru aya ne kwerende Yesu na barenda tamaru amaya gwetani ari bari konyu ana banyasa igabo ntwa igwana obwanja ni buri to bwate karatige obwedi na gite yen katoliki yen SDA yen furu gospel karatige ogu ekiara Yesu otobwataniri twabera abantu ababyaba abamo mongina gakurugari otiga sobo ochikomboga na gigigari ochikomboga ni emechie na norigite boko moitata akoreki ingi kiamoreto tari obwanjani obura butogera sikana jeito Yesu Kristo amaye ko imogera ruguru ngamani nyasase ni amarika ego etiraso mwana wa Yesu Kristo tiato sabe tata nyasaye watoire mbu yao ayo monyene gwanjete
mwanya bantu barenga abanyabibe ukabanja buno omwana owo ukabadapt bakaba baho pi uko barukanga no abana bane pi ukabaho omwando obwo buruti bwa kale na kale paka ukaruwa omwana okworo kingo bomene kubalikira lirube nga nimbanjete erindaga kwa asenga enjo yitende toyorugimo bwa kale na kale omo ikomo chenu nga kyoro twegeri nga neribuya otokoro yondo twamora gari muna mumuro minto na baswati ba minto ekiagere mbuyene rere ya Nyasaye nande nera tubekira story no mo ikomo chenu no Yesu Kristo yakara batabinga mwanchane mo baamo obo mubu na butuwari kuwania sama tukabo Saitanio uburukanirie nse otebire ngo mugaka no mugaka tiganyu mo mugaka no mugaka nga ene bintu busakun mugaka no mongi usalirie mbweri yawo ya iguru mo ikoito just kanisa cheito omo ikoito just family cheito omo ikoito just tole kyagere nsi yonsi gerigerereti eroro obo mo buri borasi kanisa cheito inderi etari ya ulimo keruguru ekero turatwara omo bo emirimo yawo nekina siki kanisa ekero turatwara omo bo endamwa mweri abantu bande babwata bagwita abande emioyo bagwita abande emioyo bantu bakolega sibana bana kubabekera kitingiri emirimo yawo yeragenderere erinde tuwaria nyogocha kwawo twasabira lingana eri gatugo moikomo chenu tolibekere buya tolimenyera asobo gimobo na asoma bogo chigocha yuge na twasabire watoigure kyara twasaba wetera asiri tali omwana wa Yesu Kristo. Amen. Eso imeasa Maha komoge Yeso imease tata Maha komoge Yeso imease baba Maha komoge Yeso imease baba Yeso imeasa bana Yeso imeasa bana Wono egento mutatwara no mogoko mo kotero kuma ete Yesu kare miyito to gutwara omogoko ekiagera ayunto konyara Yesu imuyete rora koreki none chifambi kitu paete wenye Yesu tai none chikanisa Yesu tai osiasero togotoboa nonye nense onye ntotiganya sa to chorere asenge njuto we chorera akia kogera bono obugimo bokongete corruption yebuchete lakini totigere ya sa to into bipo byomogoko tusabe mugoti Nyasaye twakira sekiro kyobona tuwakira ngambye mana singi twanjite
Yamuna asing incho mugaso obono twagure ringana ryao irigo tusegete ngaka turabe no bomo ngui karansa mona itwe twasabira yaba yaite kya twasaba asetu kusomoro icho. Amen. Asenge njo yerire asenge njo yerire intagete korenta abageni officially ase mutwa manya kondova ukia sawa lisi batogendie umuchanga abageni aba nabo mogwete nga mubamanye na inke mbarontara amanya tibagoja gochi mutuga mubamanyete ni fact bakorire emireme emiya gocha Gesiaga district na inu abo mogwete nga mubamanye parenga mogwete mumanya abageni ndia mogoja gocha mutuga ndende mbakorera introduction arabu mbatigere bagende n'umuchango undi abageni aba n'abageni baito ECFM ubarire yo Gesiaga akorira amangana amaya iki nabona yumva manye irinde kongo cyo ikaransa tuke twabamanyire mu cyangwa Nabatebia watu wanatenda dhambi bila kujali. Aba n'abageni baito ba KCFM yonara ngatigambalente erinde oyo Minto Caleb, we want to thank you so much saying John tuware gocha goikase bare lakini ogerire bono twabwatanire babeira abasani baito KCFM babwetia abasani baito ko baikirega they are our brothers and sisters ubunagwa abo maborokiri ubwanjani uri borokiri gocha we want to thank them so much bono onko murayo obori baga erinda atubarentere na indonye kabwate kene na bagokwana erinda yaito tunagokora omo muswati oyo nanga kirete simu okombori ngaki numanyete anturutu leta linenge kiwa magoma anturutu magoma nari ntara bwata byali amutwari anturutu kunga kiresi myo kombori nga empasi ga mbori tinga kuona ko gweli ogieli kama tebinanya ko lakini nyuwete nga kori gundiri anturutu tali mogeni wono bongo ko na koringa nga ina ali gwete agakwana mangana aberega nga understand nga mubori nga ainkoru KCFM akantebie kara lero ta okwana mu na okwana erindo tulentra. Happy Sabbath, happy day. God is good and all the time. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, and you really want to show, if you're happy and you know, say amen. Gesiaga mogo gata boli na KCFM neraiga. Mogo gata kabisa. Niamano sana pasta segencho yogo twaligania ase district ya Gesiaga kanisa ya Ria Royce. Twabere toko ganyera sana mbale ngaba werba kwanyara litu keli wasena ntirutu bweka nago kiresana asengencho yogo ikagaiga ase kanisa ya Ria Royce. Twabere toko batangasira abantu nkagete bakakurungumbu mbaba bwati by the even now we are live bantu mbale basonjete ku rutinse chesko iwo moka na murega ninu mweka mure saya bante baba muregete baroro bakonya kuligeli YouTube no ile gali uyibona igali live so we are live mnasemaje
Buna mwatebiwa iyi ni timu ya Kiss FM. Na bange tole ntoli bake. Timetinga nchengole chakera gusenkora abaiga. Lakini rende gotora aiga bune radio ya Kiss FM. Twabere tukobwaterana ase omoroberi. Twabwate wokwenana ebirogo. Uchi se chikanisa chiri tokora chire nokogania. Kero twachagete a lesson balenga mubwate lesson mwensi pindoche. Twachagete tali introduction ngati yakona gukwana kora kende. Talibo do something. Wana na intu tokaba charge ntinga intu na Kiss FM. What can we do to give back to the community? Kalengera ringa toisa gotara chikanisa nkwagacha chire lakini bono intuntu taitiwe sana nia na mangana yo kwagacha na muikaransa no nemetega iganya sa taiyo ambra na sa chentole lakini bono tokararanga bangi nambara ora bantu mbara oro kero kende batari goche kanisa singe batabwatia sibago ikaransira ari comfortable muntago tebago ikaransira ri igo orosire otiga goche kanisa taribo tokarrabono nge emission tora akore buna Kiss FM nogo konya chikanisa chiri chitabwatie birogo buya tobaye birogo na baro bayikaransire igona intu ntori asaba kareri bono ekagera twekaransa bune team ya Kiss FM tokora wamo na director ito akoro kwa Mr. Bernard Otema, our head of radio plus a team yebisyo bienka. Ebisyo bienka no moroberi yako bakera litukoria Jumamosi ochakera chinsa 11 cyamambye oika chinsa isatu. Kuna bano mabino twabwate lesson yeno kuruga mbalenga batekerera bia mono. Igabano kera litukorie sabato mwatekerera ebisyo bienka taribo. Ibano gesiage district engima igona amanyirenga nomora na nditwabera abasani bali permanent taribo. Ne chikanisa cheno bado muleta matera ino twana kubwikururi ya Kiss FM taribo ne merubiri ito yende menge ntubwate itogokora iga ntorine team ya itokoru Kiss FM kerongo takere kuruga iga kireso nero lenga sense moya amangana ye kamera tubwate channel ito ya YouTube ekoruku Kiss FM digital nero di internet takoba kwani lenda nera moigweli eta egera tumaka kandara. Bwana asifiwe. Korera iganye muri moyo na kimwakuga bono gaki. Haleluya. Maneno no muya matukonsi esingincha kwanira amangana mange tinde tikomenta nche nkorwa Nimrod Mongare kare korwa ari manga settlement scheme abo turagirete iga mwata basubati batari basokaria amangana ina mayana baroba beiga taribo ya riborabu nonka ngokora na Kiss FM no murarinde na ndenko cholinko babeka live na make sure nga mwaro rekanire baka ngumbu abaibo abana baino bakare ngumbu bakoraki babarora igobono igatwa chabuna tebire twarare Teresa wadi iga lakini nkora tole naki kerto abarete ire zawadi yinu inki murakore moko kora kende na ino ire to ikere kitwata tego ikera na kero nta to kwana mangana mange nganchere timeti go se oliora se kamera tigaba saliuti ege karanto ko morusi abo kwa Apostle Edward Matoke bali mu Adventista lakini no mushiriki wa Kristo buna intwe abakwani bya soko bako oyo tigache abakwani nere to kuba na se department ya online TV muigweli ogia bwatariri to kombwa. Happy Sabbath, happy day. Mchasa Marieta nkuru kwa Charles Chuea obino bado neriane seitere asakuru kutaracha ogoika virongo waso agochima sininiga mchende ase news department ase Kiss FM
nande no tukubwatira na Nimrod erio kobaenekeri ng'a chibi chamo konyora ne chingia nabo igo twabakorera streaming ase YouTube channels chaitu. Asante sana. Tigankore aka little skit ka news buna ancora ka se radio na limora tegerera tariwe. Chiaragire cinsa isano naibere chiabono omubaso omwancho motegereri aya namangana maya akisi FM asinchira ere eyobwenge lakini ritangani mwancho motegereri tiganko manyi egatiari na kwariganeirie asinchira ere eyobwenge. Nche erietariane Charles Chue. Asante sana Charles. Ekerongosi kana inde iko bado wanotubwate team yebisyo bali tokubwatira nasinga nchyo ko baletera lesson kurwa seredi ya Kiss FM. Oyo talia mona intu asinga nchyo sababu ya mugo tia seyende lakini na totumanga toba maiga Pastor Peter Omani mwanchira maiga pastor bia mono team yeiga no toraiga abana butogocha twabwatira na barabuga se okwegeria lesson kone kinga yabere kego ikira byake gima inko baba batebya marieta ose mutaite mbakwanire. Happy Sabbath, happy day. Ebisone ebinge kara kama giguru egesio gonchene njene egesio kama se sio bien. Grupo Janet Rogers, mbarikiwe sana. Yeyo Tangwenya. Umonto ya mwe kongainia. Bia mule mwenzi. Kero bakungu mwakwani unga yeyo Tangwenya. Moko itabere ngaigo. Yakoba igo na inwe. Moko itabere naki. Yeyo Tangwenya. Abasaja no mule ndawo suba. Oyakrunga Joseph Lemayan. Karibu sana asingencho ya mangana nyasato koleire nande na kumya ntirutu abandana bene nukale pakalire rese niere sobo mbago tegerera pi na bene numule anti abo naki mbale ngaba bekered karangoiga ma abandana bene nu wono bali moi mokia moko igoro ninu moi karansere biro bitwareta abandu moi karansense ndoko ibona bo mbiamone asaba sesenia kaba mona intwe egere twegerania mangana ya igoro indiro tanya nyore ko ikugore lesson lakini ndu twakonya letera asukaransa asokuna kuruga baba. Thank you so much. Ekero tokuna gosika igo bado nabatiga turi chitimu chinyinge sawa igo moro sago se mwarosire. Thank you. Etimu gaiga bado nabatebi ekero turi chibienka abantu nabange batubwate siri kone kinga ebiro byebiga byabaikirire taribo abo bakorukwa chi partner cheito batokonyire ni one way or the other kone kinga ebiro byebiga byabere biko baikira ntore gaiga na oyo no mu director nko mwari bagaba kwani nenda batebiye lyetaliaye abanjo ba Kristo na bakwanira mbyamole ndara kwane lieta iba tokorwa college ekorokunga Minto Institute of Professional Studies ere Nyamira abange tuwale gocha etugwakira Kiss FM mngambia mono asenge joko bwaterana egara toremere benya sango kolere usikere mutu etole batatu ndete baru kwana malieta alafu ngire chitaika ibero kwane gentege sinini alafu ngira niri kondele. Happy Sabbath and happy day. Anatakia tu Sabato njema na muwe na siku mzuri kabisa. Asante.
Kwa majina naitwa Vincent Onsongo kutoka huko Nyangena. Asanteni sana. Kristo wa minto na wakwa nilimbi yamola. Sama lietangol ku Jackson Mogen Kuruminto Institute. Thank you so much. Jengoro ku Nathan Mokua, the director of Minto Institute of Professional Studies. Igatole Nyamira between ODM office na Borabu Inn katinsa abuga. Toko kali chikos toko rokanga information technology toko ate chikosi sato a diploma a certificate na artsan toko kali chikos cha business echitoko rokanga centers of excellence iga nimbata masakara ngotigara pastor ga igakere kanisa nyore elimo kakirende kare twachira asemole twachire twasabire twa abana efi yaitone erere insepi kisi Nyamira nabo sigisi nabo gere. We are the cheapest. Eta abana at an affordable price basome. Nekara abana basome te one kanisa burayi boko baraisi. Naga digo kora iga. Kento tuyera akale onye toko ba determined. Mata mungire taika ya monkole. Omo professor yomo ngoga ale ko enda kora presentation ekara ba ko enda se seminar. Entera bayaya kera ko moboko likera li tukwe kera ba ko ira na ko matainga akirera professor gento wakwa na kyankuna asegenjo omontera bata somete nere na baga nitinga koleki anyale ko bakawa kole gento buneke professor ale gokora ko professor na banta bangaini agachia kamoroserie mu Kenya abana funsi bayonsa akamoroserie gento akamatainga emetinye tane gocha some genteke ke ba se fingertips entera baka be professor kamugorera chianga chisuti bakaende meeting kerabaenda akaenda ka present bya una atakete egente ke mata egere tugu no koiraneria maswali diria kwera ko present akarara magoko igoro hori engima onya nae kwarengi ngikwara gokora abantu bali asengenje yokuoba akarengereri Nyasaye nange to bongaini akamate yes daktari uliza swali akamatebi. In fact that is a very simple question. Nanyane enteraba ya no ikaransi tabu somurango na ba koraki na ba ko iranereri swali. Next, odepa yobole tri swali ekiagera onye enterabo ko iranereri swali. Injerende professor ko se director. Inginda akole. Igo egento tutakairo kora neke. Tuachakire step. Let us be determined ekanise ito koraki tonyi agache. Nyasaye tigaba sesen. Asante sana. Oy na tigairi gaiga. Banya kamora na bora nyole mbuma iti mama maite. Oyo ngale. Narole ngamu mama nyete talibo. Ba bono mwamare momoro chibia. Oyo nero toretire gaiga. Tune timu ya Kiss FM. Ekara twale kuna korigere ria na bato tebetinge kanisa nera ria Royce. Ketwanya korigere ria kareta nechi biche tukarigere ria mangana ai tukaroranga nabo moise no mogokonyeka. Mokora motebi amina. Bone na bwobuya bwa bana bali mokanga abana bali bekenyoro igatokonya korero umwana bo mwama tobo betali bo. Ekara usibo gete nkoro umwana kinya sago cha kumutume kamambi nera chago iki. Tigamo eli bagaba kwani. Abenjena. Banjuba manene tigamba kwani mwezi pimbi ya mure. Tuwa kiranya sambi ya mano. Singe njatu ikiri tukuri ya rero. Ande ngakira wage nimbi ya mano. Asu wancha gocha. Bunaika kote bagoso meti umana ali tauni amanka koro. Garanya roli mbranga konyaleta. Tuwalinge tauni ali tuwa kunya na bangwana ba minto. Abasani bana bali. Tukunya kukwana wakante bige ntukira kale punga kitoko koro. Kabate ya nande karanga first chance. Ayanda mae kuchako gendera. Bono bara ya tuwakire mbiamono na ande mwaburi iswali mwamferi. Karamu iwetu paka studio nkimeimo gete kara tato mwogo tegerera. Amagosa manene lakini re
matakira kwagocire motukwirorire mbara ibara beba gotegerera abangwa na abaminto genya sabasin akaromora ategerere tokwenda sande nabo konyane biamono dona namorete ripoti na notokara abetu mwango mono gera gwikira goja amaru batakira mange confirmation kuras past ibintu byonse njena bakire biamono ase district mwa coordinate ibintu byonse anda muga mugaserekte ritukulira aberigiya ni ria rero tuli na mukare district ya bantu bonse baranyora mangana so tiganya saindra ko manain ekanisa yabige kuna omwanu kumuntu gakonyira omwana tokonyoro okokonyira nona na promise tie kanisa yabige na gate yabalisi ne kanisa yabige yanderete nona akole to pathfinder mon umungwana koru Wilfred so naona na tuale diri yanda na nintagete gocha gokore kanisa yu aganto get lakini tingonye tio mwana genya sana kwa sina esti manero ya chira lakini ngata nimbate lyo liko kana talibo ndebe mbiamono pasta asinge njogo tuanjira nabayale kunyalekana tamotengo chatore atebe nganje ya yatima naye talibo lakini tokora ni nyasaye mbiamono asinge njona tuanjira agataingo twaliganiri nakiaka ora tuacha ne timu yonsi ipi twateba lero tiketora atara seito igere bosamaru omete bosamaru no bosamaru nabago chabaranje cheringanjire ndekindo mosamaru ngintaberetie monene rakire ndemba tabi ngoyo noro mubere mbwatongisa ino musuga taliwo noro onkuragira tole by the way momanyeti mbiamono sana ebirogo nabyo bitwa baletera ne kanisa ibirogo ebigwetera abasani igobire ebirogo oistini igobire ebirogo oistini yarwete korwa seredi ya Kiss FM tukubwatira namo n'abasani baito bali abaya abandi mwarire gayo bana bado ntorakora taliba ina ya ntangani na ino nyumba edewe muri megesio intwacha sio akiako logo ko bisio bienka nabo murobelio yokoro kugo taliba inu mwabeta batangani naende boneka nazi konyoga mbosamaro ngabwa bande rengaringa rutu okora igatwarete partiality ya omoikora aete kwetera sekala tukatabatiga tochega iga njena kwanza na matenga ga mbosamaro ikobone kartu aretere igo ebirogo nabiebyo mobirende buya obirikire Kiss FM 94.1 mbalenga gochakera motebenga gakitiga twategerera Kiss FM mbiya mono okotegera gwoka igana kutuko basaba talibo gakito tabasaba besa rinde moto agatwa bareteire na intume ogotegerera yani ukomina igatwa no mino agenda mugondo nyakorema kwabeka muturugora ali kwana gotegerera talibo kagetenga na kolire ngatenga twa esa wadi yago twa talibo aseredi ya Kiss FM ngokoro muroberi bwe bisyo byenka krali tukoriye sabato korwabu na koro muroberi bwa abana krali tukoriya Jumamosi uchakira saa 3 baka saa 4 kare twakorire muroberi bwe lesson ne bisyo byenka naende ama tukonsi okonyaranda SMS ya mangana maiya na ngokora news sawa
Tinkora bachuterire nake igo. Omo gasomia na gokwani na ndo mwanchomo tegereri ndo cia sogendere tegotegera Kiss FM 94.1 nero enka yomoksi kiaragire chinsa isano nebere chabona mugaso chinga kina kwaligania SMS tu amangana maya senchira yobwenge elietariane root magoma aba menye ebe kanisa ya Ria Royce eye gotoka ase district ya Gesiaga ase station ya Asironga imeye conference ya Nyamira nigolitukulia lero baba bawesokia sobonge ase ekanisa elinde gokwana nabo igo konyora ebirogo korwase radio ya Kiss FM eyo ya Chirenkuma ase orogongo rwagusi kagokwana ase omusangerekano yo boigo obaguwikiranwa amo nabarai ao yabo omamisiye kurwase wodi ya Busamaro omoskechas kiganda ati yabarai bande abange nigo abamenyi bensemeyo baba bagokokera egetambukiro kieredi ya Kiss FM elinde gusira emeroberio ase kanseyo asoko ene kibuna babaire bakonyora ebirogo ayonga teri amangu mwancho motegereri ngenda to kwariganira chikoraga chinsa isano nebere kweretera senjira yebwikirano tosukagendera bategera Kiss FM 94.1 nero inka yomoksi elite root Asante sana. Tiganya saba seseni asenge njombe to magania ikirerende. Moko to maiga igarende gotora ikira undiende na to betebinga ntwanyo ta maiga kurwa se kanisa. Biamono sana. Thank you. God bless you. Lete brege bigo chaga iga. Thank you. Bona bagandi aba akodi mene ya bali aro isi ya baba. Na inche bande passport yito ja komera na senkeri ngo ngakuma bataye baba inche ko passport jiko ira bantu ngo na ya ndole ngo passport ngo ebuku ereseni ngo ntoto koroka ogotera iga goko ndora ayoro ji passport jiko ko ira senkeri ngo bona bako bande passport na balo bona baganda minto ba kira undo mweshimi ngo babo Chelsea ama no yo minto bari ga bose tabara na matwara ndio naomba ya abanya sawa zingo siko ande passport yo tuamba passport mana chake ntara leto mwesimiwa ilinde turasabire biro gebi kubara soko manyete omonene no ari gibosongo talibo tutate ko bakira mbiya mono na special way baranga tiga bacha tali raisi go chikanisa nchiri chinyinge bari ko ire biro bacha koreta ali aro isi enkeiga tutate ko bakira ngambiya mono ashemere mu mwakora nabageni mwacha kuna mwatiga chisa cheno mwacha we can't take it lightly toko bira raisi go ndo kira raisi ga ene bebe nene bakira se duarenge wadi bono inche na igwa mariogia ya tari amaya moigwete timo go twini o moigungana antirutu buna go kwana oyo mwaro rare et moko moigwa to mura moigu biye kyara mwa moroche mwa teka mwa igubuna go kwana na matangasha ali mwaigu to go tiuni kyara bano mwaba tiuni oreri nde oigunga runtu magoma naenda bararia bambale mbabwate bago choka chinkwana buya nye family ya choka buya nyunga bambu abana nacho murandia buya bana che wisdom nya saba ete nende buya bana somurugulio mwa chakire togokonya chikanisa koleta ndo mwesimiwa kigani tumanye gusabire birogebi elinde atomwerekeo ntusabire birogo bakogenda batutige tokona gokora emerubiri ende yetu omwesimiwa kiganda oyo bunarega emechanga kominyoka naende nifagitike siaga mono nera gokonya chikura tali byamoroje mwamwete mwamakia emba mageti gocha etoka chitiki chiaye chiabukire nifagiti nerwetera nabwa tomoyo naende asaga konya mono ne chikanisa esiaga nere benefit tigara kwana emo ukie mirimo yaige gukwana mono kumubwa
Bwana pastors siribaga abana banyasaye mbiyamole bali mutaimo kimwarora bobe anyakora naende kore moyo naende kore biya koranga haleluya. Abageni baito bonsi pi perete yaito ya ekoro kuna Kiss FM gose Kisi tigatora ebeka Kiss FM egenka abesimiwa umwesimiwa Duke umwesimiwa Matwere abarai abasani karibu nimbaroche nimurodi iganonga oyo ninje namwegeretia mang'ana ye TV akabere tokoruka fiofi wana namaletera abantu abakwa babeka buya nande gwanchoka kwabeka abantu bane buya buya wanda bareka ni TV maragoba bari otabwatire ende okora kirani nande mujemo abeke channel yebuya togonjora dende goja naye no musamar togonjora mono kwara abambekerabu babo mache gabarekana etwasa balibaga bana banyasaye etwasa balibaga asinjira yobuororo nande mutwanjere omwesimiwa Duke we wodi abo samarongo malendanda bakwani chikanisa abwate isato bono iga nande bono twarura asabangina babwate conference yabangina bonsi pi banganya kurunyamira bali nyamira alia amini bali kebirugo boys mumanyete bo no twarwa nande manya ko minyoka nyantaro manya ko anda nasto kuruko na Masobe township na barobo bwate sadaka mwesimigo madwera minyoke nyainogo aminyoke na kenyanya asenera bwate nandi sadaka ibere abageni baito banya ko endera magoma watangasa iguru mono yabo samaro none koro gintu gitayo kwa chutani wata yona bantu babo samaro ari kyonyomo ano kyonyomo nande ntutokoragera buya nande ntugwatu ndagera norose iria eto nyagoye kwara bakwana kwa abesimiwa inchugocha mwesimiwa Duke ma bali tokoryo boruti bwo turure ngoro aito kumukyo kabana banyasara nchegalio ko kumukya koiranirio ko igakia ba passport twairwa imukyo kabako byoiga aya nama gatwa gukuruke biriga sabangina bes yora woni manyetenga karokeni ni gasiro yari ngai singenjo tubwata gachango gaita na kikiate kya yara twatanga tutikara kino mheshimiwa Duke wage masira wa MC bwe town yali uliyo chikosi sake none pale yitebekiria makanye na bado kasi ntotege tiebe ega siene ro totege tubwati ebe aintu nabana karuto kuriyo bonda bwa Yesu na litokubukira bwangu katukubuka kuruchinka no na gapara katukankaro kagutuikia asitoko so kuchikusasima muntu nugumo bere bobe yatukanga gantunga riga kukubucia bwe gari nete gukui yakoereria ari tukura nyombe singinjonga para tiarengo kwari kurusiri kune gari nyombe otu akira isinginjo na intu yokubeka koboka ase egasio monene na incha ari kanisa ngochi ne Brown SD district yane gekuruku yesi wale na South Media bono na eri ari no iri town yari ai no tana kumanya ike town yari no na iricho nege ntoka kogera mangana yako na gonsireria kerese kero na kera barishya babiri ambegete gati bagote na aje tubwatiga mwata no buno ko rubutiko ni naye na bono ninganye tabantu baminza bono na ganyire igo paka gando jenga no ba ko madoro minto akina bangende na basite na ndente ngira nerimo kana kamwambatisa abaka bana barishya nkino botiko nibo kabona bale pasita baki togo tumaje gete uje kwani balensire ndie tandi tumukuja kwani balensi kuje district dio kankonya kana inje ni nago sangedirisa taka na inje nalio maitege ndo na inje toko na kuligiria gachi yo monene ko bagire duty wiki sataka na inje na gusangiriria nanyo ribaga na inje ngeso se na mweso se gaba ego na akire kunyorera njiranga ngakini so se njire ngao na cha kunyora ngabamba kunirio koboko kagere tala gutabuka bayinyora na kibago eso mware gonzabere nanche wanga boga boga gutiga bastarora imokibuya magoko bastarore baitu boye bono no jumbe mwatuma yasari gwanja bakune kinkoro cyabo bakuna mongabo no mona bakwanire inde nanche nyore gashe yo monene na gusuki ntu anyaru mubasuka no mube no mu MCO wa muito sirete yasaga njanga tigara kinde mohe bari gwanja basukia nanche nsumba anga kana korerio monene ne kwa buna nabarora iga mumbwate bye nibuya
gacia yanko yegunde na iguru ninje ndabarangerie chikwaya bona bunene ria ari arois yaroisi moko mbwatekie iguru muna mogucio kakatuganyiterende marandi nabo basta no joto bachirite manyengikira abiguru katuganyite turagire nkwiguna no buke burabuke ninje ndabama baga katuganyite turagire mwari wonsabira nigo manene bubuyo bonga basiseni akiga mbwate chikanisa bwana chigenderete isatu nyambo nonta kitego na gutangana abaka babambwati kurumaga barikire enche ngutigande siringi chiri buisana abantu abaminto ba Kiss FM na inutiganya sabaseni you doing wonderful work akamoko na koraria osamaro kamoko ruo tario nande moko na kubeko kugurubuire tamboka goche town morore munangana kibiro butwa bigete ne biro bubiri babiacha ekarona inturi ritwa kuranga ngese merere nsunga buranga nanyikirire kana ikenga kunande gateri tokaira na nero ruchi bono mwakori tosabira niga nari nigejongo keke kinkoro chichense gusintu bwatene tokoza abantu bamintega sinya sawe byo bonga bazizeni na bateri duko yagi masira mo MC gwe wodi ya township ekenege pili kya kabire nkare atwere mbona acha agete twarenge noyo yentungu na kugusabira ni mwaka kiganda ano tena go mbwati sinje nkonye nyikera narore tara gitu musani onali mbwati sigente kenya robotiko ni kuna gukuhurira ndinga bakko erimo amaiga narenga koba amaiga tariya tatu kalmwa tonyongire kabire tigari beiga tatu tokorere ndiri ori nonde nere ri urana kuniga mumuzuki yake usumonta suke gorake kana tariya mugo jakona kuniga kebinde bakwana kama bakwanira usuke gujihanna ngogo sabera bale lakini obotiko ntari bomonta lakini ndo kama sabera. Bwana Yesu asifiwe. Balenga bamanyete. Igo nintana bateberie ta. Biama ayeti ukyominto. Anyete maiti district ya une korokwa. Tumbanyeti. Inda akona gusabanga go botik. Ngegera sangri sadaka. Kai tengo gusangri sadaka ngoria usangri ko mubuka ende nero. Sadaka usangri wa negasi ange okora. Odu kinga na wabiri igo. Matwere nkuru kwa sewali batamanye. Ngoro Julius Matwere. Buone nkebirigo. Ne koruku. Ne korukururumi. Sendo ya mwa balisia. Watu wacha tuba kwaniri. Igo tuwacha tubakwani na ende wana magoso ya balisia na aria nga balisimba maete buno gusasima bakoraki bakogenda kwa mo 70th Day Adventist mange kuba batatu wacha turu esire mirimo ya Nyasaye dio kaiwa bene moturi ninkoroche abuo mbia mono mwaka ano wache tagia kware kwa muinari oranga kwararire gusanga anga kwanyarikire ye abantu ba Yesu ngogota bali ya gekora muro chakorere tayo kanga mbona ro mwana miaka 20 lakini anino urasukirie lakini Nyasaye no muyete anaosukia ali abasani bane mwensima ono karatwaru kebirigo high school ase abangina bonse bari ona ruora babande bingango chamba maiga ni mateko ba amaiga babangina yumbi yomuri mbata batewenga igotwa cha ntwa wa maiga kina bara ayadi kina mara so kana na ya gasori arengira kina ararenge ora ndo minto Nyasaye seni mbiya mono murisio na watu atewa ninga to etaiga twakwane abantu aminto twana gusira na ngora asoko kora emirimo ya Yesu ekiara ntubwato gosemaringo mwando nokoreteki kieka gora mutoroche amoiga ondo kona kotoro yo ebyanda bya muria mokani ngaira ngora anye byanda bigo koria sengi njokora bagutarira amo ocha kana ende bakurara amo ende bakora ebinde binene amo ngakiro rio gereria igo ntwe asoko ne yokora abantu baitu eri motoete
iba abandi bakona kuyamase bakani moeripi tokurwa tokoenda township aria ekanisa ikoro ku Joyland asinare sadakere kuneyeiga ntobakwani wese ntobakwani nande ngawende kanisa yane sabatogota mbiyamo naba yamole mwate mwandemete sana lakini tokaengerwa mwandemete sana lakini musuko wono musuko ndote moiwe musuko mwatiginjiriri mowaka jikuranga nyomba mwara akira no monto ino buno yote nini mutwa mumaite nga mubwato akore naki ukwina korokomo yani morete nga murakore oyo ino bwo kwege na mumurangiria aba let down mwa inyoro bonekero bintu ikigoika lakini ntai yaba tuata bono one sadaka nareta isingi kiri usano ekore emirimo biemo nasa wantegera Karansake mheshimiwa Njengo Koba biemo nasa Karansa karibu mangana abere ngukwana Pastor Pole abarari baito mwensi biemo nasa cha Mungu awabariki. Mungu awabariki naende kabe partners be wodie nababugata be district eto ni murodi ya Kisiaga ikwarangeri ukanise ende yonse kwa bori nga yere district ngesiaga dio ruaru negoro nyabichuki wachaye kwa manya kubori ayande pakario kara nanu kabwate mulisi matwera nago aliganiri meri go round nere narore nyabuti ari na beni bagoseka tima itingi basekera kitariki mutienyo nana kitariki ntokoe amini mutienyo kane aribo director ai lakini tikatokote biko nane kinto nyago jikwana anda ye nane aito bwate merry go round biya mana sebiro gebi Mungu awabariki magoma mwana balende sana mangana abere epale korua junction yalia ariyo matara makutano atari mate arugoro ngakitogoro kama kutano echega asobo ngira goita nero tokorosi aende tagekende yons erwalia agende me tundubali yetu ya kurulia ende ndurumo toyokorelia moti tomanya korwe pale korwa gesero agenda rioka abo pene batere na getuete mpaka rigoso kanisa agenda ikesirate erusirate agenda baka nyachogochogo SDA etekiangenda igotora korera chipara ibere osamarenga kie epara ya gatatu ekorwa ikobe agenda ikobe primary etegesicha ine rotokorosia taikende yonsi gochakere gwikenya eyenko bori mure nima etekoru yanya bijuke gasaime nande muri kuchikanisa akitogo jago kora tigatojero ubereri eye koruge si amini koru sironga etire go jabakerere gesiaga primary koyo bekara toro merobere mangana nara imogu to batena kito sabire gwete ensu gato minjero gichiroje lakini ndundura kwano ndo manyete agito akwane montage ko na mbato kwana igo muma itinga itoroje kono nje na matuero roje ntongacho monto ga kipi ebuna mwara matuere na inje karomogo to minto ngacho monto buno yogosi nduge ntotoko bori chipara chirose gugiyoka amarioga toke igene itambe amarioga toke tinga tutabori besa bono tokobori ekyo eganda nese gyabwata kujya sefurani matuere nese gyabwata kujya sefurani piuki abwate ese kujya sefurani ayande na inwe eichoreri monene bwo buyo bonge abaseni tikatobwaterane ntomanyite chikanisa kyo ngitaite chikorerwa obwagachi lakini totobwaterana abana ba Nyasaye asebo samaro otobwati chikanisa emerongene na isano nemo chia SDA lero togwate michango 8 nane kiye kinkora babori aye karole ke gando rangerie michango 8 ntebi ne ryoko chine ryoko tika no genda ya sibiria
lakini ogenda yonsi naende otachieti yonsi keganda siku icio maete tari buya aba okomororera ase akoba mono igena itambe goserio kara mono mono gosoto mbokayo mono mono tari gochari mwatusabira kogani kwabeire okonge naende chikanisa atobwate 14 osamaro totaite gochaka buna eriaro isi eye tobegeta chionsi pi lakini totaite gokora emeroberio naki togokora kisadaka tokogenda onye niga togocha twakora sadaka eyemo egosukia ekanisa nore nkurunzi bakeyekiga tibaga togocha rero tosangeri chisirifu bwa 20 torore naki tokobwaterana tokore egasi tokore enchiri togende ase totari gocha gokora mechano ali boigo nimiroti ne timu yeno yon spirit mbiyamano Mungu awabariki pastor mbiyamano asoga twari baga naende twanjire tusukiga singa Jehova korori Yesu bo buyo bonga baseni mwensi chinga kichonse kartone tokobwaterana singa Jehova rayo naende ase tutara abaikera mwanjera n'abana ba Nyasaye ora inobo kong kero bono ige sadaka egendete masobe township ndaraika amkobori bari uri ma atetare kurma atacha naende nkoenda abaminto ngaba kwenda bakanka ngwara no lenka dagite igoto sabere Nyasaye bo buyo ngakoro gwanja asemero metokora omwesimi wa matwere otoire sadaka yisiringi chirifu isano amina omwesimi wori okorigyo bo tikoni aje gosangeria sadaka na mukandiri binte bitari okorigyo gosangeria sadaka lakini na ego gento no bwagachi nare kisiringi chiribuisa omwesimi wa senator obakwani rimwara nawo njoka na rombori gose twakore sadaka ante bimba kwani iga kare nyantaro nande township nande ogenda gose ngokibokira mati nero tutumire akaranda bimba kwani nero tutumire sadaka ya shilingi 5,000 keganda nero toire sadaka ya 10,000 yese kara gosinia abantu baye tamaze kubasinia abana ba Nyasaye pastor Ruth asenge njombo no omweshimiwa akwanire marende bali mutaigu ntoko irorera omugasumia nende nagukwanire mwancho motegereri anosia sogendera togotegera Kiss FM 94.1 nero enka yomuksi na kwarigania SMS ito ya mangana mayasenchira yo wenge eritoriane Ruth Magoma Omo msiebe wodi ya Busamaro eye gotoka se bunge ya West Mugranga imeye county ya Omo Skechas Kiganda nigo alireira yogo chia kubaroseria chipara abamenyi be wodi ya Busamaro kagokwana chinga kikirana asomo chango ase ekanisa ya Liaroisi eye gotoka se district ya Gesiaga imeye station ya Sironga nigo Omo Skechas Kiganda abakagotebuna nigo arachiego chaka okoresiwa wechipara ase chiu semo ao echechire ase wodi ya Busamaro chinga kichiboigo Omo Skechas Kiganda niga tugutera mangana abeire kagotebekana buna kerakende niga bwatesegi mono mugabana gwe county ya Nyamira abase atebire buna egento gyoka baganiti buna abarai nokaine kibuna ababeire bakonyora amagendero egati abo konyora amariogo ase chinyagitari ao nawigo kaine kibuna chipara chabere chikorosiwa ase chinsemo chabo gati ya magendero ande amange egati ya barai bande boigo baba wikrana aso muchango yo omono mamsibe woti ya township Nyamira township omoskedio kumasira na boigo omoske omanyikantubuna matwere ayonga teli amange kenda to kwarianira chikoraga chinsa 10 kwenda tara senchira yo wikrano toskagendra gatagera kisafama 94.1 nero enka yemoksi editoriane Ruth Magoma Landu jinero tera bagenda biyeri taria yen Charles Keganda Biamano sana pastor Bueno, turkomenta kene bata betiansi kinaende gusut bueno tiga tokora masabo tutige Nyasaye akora yande talibo bueno tutaite tokora masabo na special way asinge nje yebirogebi
bikore emirimo ya Nyasaye nabo twari gusaba ng'ana intwe tiga totwara omoyo bwo gusukia emirimo ya Nyasaye ng'a beke nibo inari igoro asa abaibata abachore se bigangu bitarie beko baraba bekiro bona yenga yoko beke yawo asobora gori yato sabe Nyasaye biseni elinde baikaranse kero maete twaboritie biroga aria bigege kanyora bako na goteba nga ya ntobwati lakini Nyasaye tareta tibono yato koro gusaba elinde Nyasaye seni biroga yekera bana baya bago ikaranso bategera ringana baigubia yato sabe tato muya Nyasaye twabekira okoboko kwao ochase biroga ebiga abaminto baroche ng'ambu yabakonye ekanisa eria aria aroisi baikaranse konye goto ikaranse asiki desiki twara richambe twabekanse lakini Nyasaye obakunire barigereiri barore ng'ambu yati baikara yabakonye na barubeka baikaranse te basta gakurande nario moikomo chenwo gosoa twasabe ng'onde bwensi ora ikaranse ororo ategereri ng'ana riao ebishogo biragende gukiase K7 kiana yarorire ng'ambu yatiga baikaranse ekero babekira ari iguru ebishibya babekira ari iguru asi Nyasaye asa ikaranse te kiara ebintu ebigo kwenda ase nyumba yawe bekwesemo erinde bikore emirimo ya ari abana bawe ikaranse bitairu naende matanga bitwairi wande bikobe kumwawe bero ekero goseni abana bawe rabuto batiga etie yabo tigekine tirande erinde nyakorandi abana bawo tigekine ekonya abana bawo ekiara wanchire koba na barabu bakonye okwaba ete bishiyebye ekiara kwaro tingana bubararwe kiasa abande twasabire ng'omoyo myobaete abarayi barororo burayi borororo obo mu burororo buna kogenderera ase ng'injo y'omugirita riawo igoro na abana ba yaro ishia karwa baikaranse biro bebyo bana gotogie erieta riao ekiana naye kwa bakurete bakarente bono gendera ko basisenia ando cia soro basenie konya abantu bao abara buto batiga mweshimiwa Kiganda murayo ukisievem nera saigwete riogieri omoseni erinde buna kwa kunete unya kuna nabasani baye bande bakonye ekinde na kirocho bana babanyorasi baraikaranse ando cia sibara akora nemete banyorasi bagoikaranse inde baigwireta riao baiguringana riao bone kero bararwa abakogenda kiano baramona intu baire buya baike nekero bagokwana arie kurwere timi ngobo maenda baikire rieta riao litogigwe bono twabekire ensema ase ngintu bokoreri bwao bakora ekero koirani burutu bwao abange batoreke wetera aso bokoreri baraya bagokorera tugene atwasabire kwa yaibure ikiara twayasaba wetera ase rieta rio mwana o Yesu Kristo amina biamono gamba bisibya Nyasaye tangase ya mako enebire pasta buna kanyo bakwani igora kinaye tegerere naliko kania district ya Itingi mayage siaga pasta nabona atake ko gategerera sinini naliko bolia district yenge mo mwako mo yakaronya satoro atwanjere twaikire toketorosie esadaka marum etara ikomotie nyosite yemo togogorera chi kanisa chonspi chimeko togorere kire kanisa ema tego ikomotie nyu 10 una keganda karato achiri bibere leo nema nege ntogete turagora ebintu ebiro bitomanye bine kera bana baito bakoende kamburi igo bakubo ebintu biro bono tokoriki ngaki tokonyora manyabwari bitukorie ichuma pasta nagenda korora abana aria babo samaro ari KCC twabana bali muntu abana narogo utabana abana bagochandika nkaro mogeni mwesimigo matwera ngayende mwesimigo matwere na moboriri bwanchire irio yire ngeri ya moikeire beni no akale omogeni nandi nindi kyabageni babere
bono pastor ebune district torobereri omotienyo gatano tokore sadaka enene tokogorera kire kanisa chikanisa Jones kie district chimeko chigasi togore ne tendia yemeyemo amarangete kaonya gagocha achemage lakini torakore bina ibire basic na binarore byachandira abantu baito Mungu awabariki. Omanyete omwesimiwa igakogenda ekeraro riro bakong'wa bwate omanya koira gatebire ng'angoja kotorentera ara abageni batore tunkwanga tore bari ng'a mogwanja ng'atia torocio omochango itokonya abana abo buya mono aekana kobachika pena gana peni nu kana koria abageni twabaira noke mbere mono asa abageni baitu basokire lakini turakura sabato na kirigi atoreta nkirahera tari boigo asa amasikania manene mweshimiwa kiganda mbere mono na abageni bonse kwarete mweshimiwa Julius Matwele na Tioki Masira. Mungu awabariki sana. Kisi FM Anturutu yamana asage konike bono ndete kwarigania abageni bari twachigite buno omobo no mu director to point tumara duse abageni bande mbarabu sekretari yako wapi songa babele tusikegocha mheshimiwa director sukagocha iga timbuka gocha iga nabageni bari twansi twarangeretie nabonta ite musikegocha iga abageni bonsi bari twachigite sukagocha iga rinde ritokoregeria tutungitie ase ritukuria rero ebisi binene rero turi live kuruma mbisa 11 bari mwarengo nabo mwatorora live na ndento kenderete nabonta ite kuburinga abageni bari bonsi basukegocha ondo bonsi bwate kati neri ube tusukegocha mutwa rinde rituchake program nsiyo murisia mokonyo pastor sukagocha na rero minto sukagocha taburi ken welcome ni waona ondo tuate kati performa kucha hapa mbele kwa sababu ya masaa tigana njemba mahiga atagitari makuri mururi iwe bya baba tagitari makuri mururi ntu abatu gukwana kwa masesi miri kubandi muriete na bateba ngamona kumonyera sama sabo yasa ko mokonya ngo cyari nera gutogutukwa ga gase kanseria mururi ngakitoka teba lya roisi ngakitoka mahiga tagitari mururi yasa baseni mona kumusabirani na ditukiri mango cyari na kora be kanisa ya yeso bo gaiga yasa baseni Mheshimiwa Tarekita karibu hiyo minto Ken ibu